esto sería más bien de radios. Que cuanto más tenso, más aproxima las zapatas. Entonces esto lo metemos en la posición más cerrada a la hora de ajustarlo lo más dentro posible. Entonces aquí lo tenemos recorrido. Ahora tenemos que tensar el cable. Tensamos el cable para que estén aproximadas las zapatas, un pelín por detrás, que no estén presionadas de todo, sino va a estar frenado. Apretamos y vemos cómo queda.